Phasalo Bisramganj hatini sak sakni LIC Premium Center Office tangnogono khachijak khe mankha khoroksa agent ni mangkwthwi, mung Omol De. Phasalo Bisramganj hatini LIC Premium Office tangnogo khoroksa borokni mangkwthwi khachijak khe manmani yagulo srapsani bagwi uphla kaphla chalaikha Bisramganj hati amchaio. Thwinaini mung Omol De. Aboni yagulo koktwma rohorjakha Bisramganj thanani police rokno. Aboni yagulo mangkwthwi tikhlaijakmani yagulo twlangjakha sakhamnogo. Aboni yagulo koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi khoroksa borok sakha, Omol De obo hai khe sak sak thwi manglak hwnwi. কি হইছে? কিচ্ছু তো কইতাম পারতাছি না, মাত্র আইলাম শুনিয়া, বিশ্বাসই হইতেছে না ঘটনাটা। কি কারণে ফাঁসি দিছে বা এমন কিছু জানেন? এটা তো কিচ্ছু তো বুঝতেছি না আমরা। শুনে তো আমরা তো মানে আতঙ্ক হয়েছি যে কিতা হইলো এটা। এরকম পোলাপাইন কেমনে কি করতে পারে? এমনি কি করতো? এ তো এলআইসির কাজ করে। বাড়ি কোনখানে? বাড়ি এই তো বিএসির লগে। নাম কি হ্যাঁ? অমল দে। অমল দে। এর কি আপনার দোকানের সাথেই নাকি? না, না, আমরা এটা অ্যাকাউন্ট অ্যাকাউন্ট আছে এরার কাছে। কালেকশন করে, ডেইলি কালেকশন। হেন কত বছর ধরে দোকানদারি করতেছে? ও, অনেক বছর, প্রায় 15-16 বছর ধরে করতেছে। এর আগের থেকেই, হ্যাঁ, গৌতম দাসের আন্ডারে কাজ করে আগে। ওর নিজে পার্সোনাল করতেছে। মানে ভালো গোডাউন করছিল। কোন সময় দেখছেন যে এখানে? এই অখন দেখলাম, আমি তো শুনে সেটা অখন আইলাম। কে দেখছে প্রথমে? প্রথমে কে দেখছিল কইতাম পারি না, আমি তো অখন দেখলাম। তো সরাসরি হয়ে গেছে বাজারের মধ্যে, তারপরে দেখি আমিও শুনে আইলাম। এই কোন বাজার এটা? বিশ্রামগঞ্জ বাজার। Thwi thangnai Omol De sak muchungwi thwimani da eba bui bai bwtharjakmani, abono twi achaijak tabuk dal bidal swngmung. Abo hai khe Omol De ni mangkwthwi khachijak khe manmani bai nukhungni borokrokni bisingo nukjakha kwmangmung tei khakamung. Bureau Report, Chini Khorang.